Ah regà, stasera! Che famo? Usciamo? E minchia, per forza è luglio! È sabato, coglione! E io che ho detto? Ah regà, ditemi che c'avete la droga, però! Ah no! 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 Bisogna chiamare Gigi! Dove cazzo è Gigi? Chi cazzo è Gigi? Pronto, Gigi? Ci sei... Nonna... No, ho sbagliato il numero, no... Sì, sì, ho mangiato! E dai, è Gigi! Portaci le pannocchie! E mi nonna, testate cazzo! No, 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 non c'entra! E... Le pannocchie per la carbonara! Ma che state? Sì che c'è sta il mais nella carbonara, nonna! Do cazzo vivi! Dai, io Gigi!